Aziya Mog bagire zibá lagai dili, íbar dhoilla kolma foijjé, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Íba kolma foijjé musolman no né, íbar dhoilla, onor dhoilla sadaron manúic no. Zibá de asé maa boinor bodola loibolla, zibá de asé Islam dormo Arkanor mazé basai rakíbolla, zibá nizor janore kurbani dibolla giyé de musolman. Aziya tuáñra Mogor dalali gorí, aziya Mog loi gom kuwalaibolla, aziya eilla uggúa musolmanore keéngorí Arkanor zalemor átot tuli dila zai? Ó Arkanor, Arkanot asó de musolman ól, tuáñra zune Mogore dórai dili, Allar kosom gorí hoóidde, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot tuáñrare honódin maf gorí no dibo. Allah honódin ki gorí no dibo ze? Íba musolman no né? "Innamal mu'minuna ikhwa." Mumin hoóde íba bekkún bái bái, honódin beiman bái ói no fare. Beiman hoóde íba bái ói fare né? Keén hoó ze, aziya Arkanor mazé mor muhútaram buzurg dustó, añára bout zon Mogor loi gom accílam, ítara edin plan gorédde, añáre honódin information dil né hoó sai. Ke hoó, tuáñrare mariyum, en hoi, añár górot táki, añár góror mazé hái, añáre hóbor hoóil de hoó na hoó sai. Ke hoó ze, aziya mor muhútaram buzurg dustó, onoráttu monot asé né hoó no óibo? Garati filor mazé Ukkiya Mongor dua manúic mari félaille monot asé né? Murunge mari félaille monot asé né? Aññí Amudiya madrasat, Hefzóhán madrasat zaidde. Garati filor u foirar iyóntun Gungattala murung hodún dóriyore en baijja baijja de. Baijjar, baijjar, baijjar hone maijjé de hoó. Ami hoibó, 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 hoiyúm, hoiyúm en gorír. Sarikel uottú sesar de, zettót mazé mara bon goijjé diya hoó sai, hoó de ami ki zani? Ami ki zani? Ó musolmanor jomaat ól, aziya hodún murung, zune dormo yó no sine, hormo yó no sine, saisto ki yó no sine, mogor de asé ítara endilla estekamot accíl de, aññí ezzonor zudi lagai didde óile, añárar fura koum cánti no faiyum, etolla aññí mori zaile zaiyum boi, honó tar koumolla aññí lagai no diyum. Ó musolmanor jomaat, Allah formadde, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Tuáñra bekkún Allar rosire mozbut gorí dóro ya, ezzonolla ezzone lagai no do, ezzonolla ezzon ducmoni no goijjó. Íba yó tuáñr bái, íba yó añár bái. Aññí zodi íbare lagai didde óile añár ekkán dhuwá zaiboi de. Aññí zodi íbare mogore gosái didde óile añár pawar zaiboi de. Etolla formadde, "Innamal mu'minuna ikhwa." Mumin hoóde íba bekkún bái bái. Allar nobi formadde, "La yajtami'ani fi qalbi abdin al hasadu wal iman." Aziya zodi eilla jubba gat di, uri matát di, eilla musolmanor dhek mari mari, ar musolman loi hásod goródde óile, Allar kosom gorí hoódde, Rosule formadde, honódin tor dilot iman no táibo. Ki no táibo ze? Iman no